Zobinor mazé zará foida óiyoré, decór hók háiyoré zará aiccó, ítarattí decór tan táibo dé. Yián ebbe sár haçá hotá. Pordecór mazé Allah diyé dé fuain añárattú asé, uitarattú asé, uitarattú asé, itarattú asé, ek eza asé to. Pordecór mazé fuain zodi 1 kuthi, 2 kuthi fuain Ruáingaye biyaiyé en hoilé, inti 200 fuain hamot nuaibó dé yián fakka. Kiyá hoi faro né? Íte decór sanskrit hoódde cis ekkán, decór háselot hoódde cis ekkán, híte yián no fade hétolla. Ruáinga ókkole pordecór mazé Amerikat biyar, Arobot biyar, Bangalot biyar, Thailandot biyar, Malaysiat biyar, Sinat biyar, Australia biyar, zeçé zeçé biyar. Kissú galu ókkole hoódde 36cán decór mazé Ruáinga asé. 36cán decór nam foijjonto liki no zane íte. 36cán, 34 decór nam foijjonto liki no zane, mogor híte hoódde 36cán decór Ruáinga asé en hoódde. Hoór hísabe hoór eri. Zedún fuain pordecót mazé ór, fuain iíne decór talac nogoríbo. Kiyá íte iín kiccú nosiné. Hásorot gorí nogoríbo de no. Ítattú iínolla hásorot asé de no. Ílla Borma baade baki duniyai zedún asé, iín bekkún kúlasa dec, popular dec, torki dec. Iín beggún torki dec. Toi uán torki no, yíanor mazé duk goillé, duk dánna gorí, meçi oçi háde. Torki no hoódde, oinno decór mazé beggún thaimor uore fa. Dabai, hospital, net, duan, hána, sola, gari, thaimor uore fa, e decót no fa de, hétolla yían torki no de. Toi torki decótti fuain zaiyóre tuáñr dec azad goríbo, torki goríbo hoddin 2% uddá no. Zedún fuain biyaibó, ín bekkúnotti uggúa percent ane wala uddá, ehón uddá asé de hín uddá, muúntu óibo de hín uddá, mor kéyalor mazé mani cót kanik, 200 anik fuain no neelibó, dui sair 10 lak, 20 lak zodi asé de óile. 200 anik fuain no neelibó, Ruwang cóoror ham goríbolla, sadaka kairat dibolla, dec yíanor babote manúic moredde ítarare de asé kissú 200 fuain no neelibó, tuaile no faiyum. Tuaile no faiyum. Toi étalla tuáñra zetodin asó, Arkanor zobinottí foida óiye de ítara zetodin asó, etodinor bútore hammán gorí faro né só, tura mura. Toi fuain ínoré loizai éçe bocobac goráile, ítarattú hodún éçe fuain óibo. Híine ham gorí fare abbar. Íine no, íine dode dáiyore aái zaiboi, fuñçot bái zaiboi, hálot bái zaiboi. Íine no. Ín fuain añáttu asé, uitattu asé, uitattu asé, beggúnottu asé. Ínor niyotor mazé híin nái. Kiyá? Ítarare zendilla fotót biyaiyí, hítara héndilla fotór bafa ítarar. Fotór biya, fotór bafa, fotór zindigi, fottua zindigi. Héndillar mazé ítara hálas. Tóile zetodin tuáñra ziyata asó, héndilla kemor mazé 78 lóti hodún bura foijjé de asé. Akser issá dhahait ói giyé óile, dhahait mani Bormáttu fara de ítarare, ítara dhahaiti goré deri. Hottá aiccé zeén tará dhahaiti goré deri. Te dhahaiti giyé hoilé guccá uçíbo hísabe hottá hoir. Hé ottór lóta asé de hodún asé. Kemot ói, kemot bura ói, kemot mori giyói, abbar hodún eri giyói, abbar hodún eri giyói, tattú hodún te eri giyói, héndilla ín decót zai no faribó de. Ílla tuáñra dec zodi azad goijjó, honó ekkán goijjó, decór mazé gólibolla kuáñre asé, honó kessú asé, héndilla téndilla mazé tará zai faribó de, uar nái, taralla zaga nái. Ítara Bormár mazé zaiyóre bíça dahái di no fare. Añára folna zagat accílam de hoi. Keéngorí dahái dibo? Ítar dada ódde eçé moijjé de. 78 ot ailé, aijja 50 bosór, 60 bosór hísab asé né?